Эфирге сонуннар студияга Елизавета Васильева Лилибин дора болорун маңнай сүрүн сонунтан кылгастык. Амма оскулу кочулу найгарал жамыта хогу уларытан сағылатылар, барыта этенге буоллағына бүтін саңы кочулу оттуықтыра. Сақысыргар бахар сезону гарбелемнені сағыланна. Жукускайга социалистической үле героя Петр Яковлев түрі бүте сүз сылғаран аллах бұстапканы рейдылар. Сахасыргар сукка хигер агусуон агыс кихе коронавируста ата, Жукускайга отут агыс, Мирненге 16, Томпогу 11, Алданга 6, Нерюнгрига 5, Хелюхмега 3, Булунга бүлүүге мене хангаласка килие, жгенге таттағы оны хангаласка 1 ди түген белетенне. Эме сукка хигер тыгынчы 549 кихе вакциналла лабораторияларга 2 тыгынчы аттан тақса аналия оңордулар. Мы ждем, значит, поступления новой партии вакцины, поэтому возможны вопросы, связанные с тем, что кого-то записывали и запись переносится. Это нормальное явление. Само по себе поступление вакцины, оно связано с маркировкой ее, так же, как и любого лекарственного препарата по правилам, действующим в Российской Федерации. Поэтому мы ждем поступления где-то в понедельник вакцины и, соответственно, значит, граждане все дальше будут по очереди приглашены. Жукускай курата национальная гимназия искен ырыны утары оқсуғар аңдой дудағы күнне анаммыт акцияға кытысты. Кыхаға ырыны бұхарар маркеры тутар, узиға түхерер кабинеттері тәрелділер. Этіні тәңе офтальмолог онна онколог біраз өңеті бар. Бардал туын кейдіру бетін тұрғын көрдірді, әмчеттер сүбелілерінен искен ырыны бұхарар маркеры сылғы бірді тұттарар бұлғычылақ. Әбенеттіғы бұ акцияға онкопоиск кен сығырын өңе сұрыттаран кыттығы қысып. Бүгін беге гимназия тігар алтын учутал, онна атында үләхеттер профилактической осмотр барағы жылар. Кенелері көрділер, кардиолог, терапевт, онколог, офтальмолог, УЗИ специалиға, ЭКГ специалиға, онна онкомаркерға анализ тұттарды бұд. Бұл пандемия бірейме тігер бігігі бірастырға инхатан дарови елдің көттірір күхпыт суғаты, олығын бүгін маңдық осмотр терілді біте наға көмелің. Сахасыргар бахар сезонугар белемнене сағыланна, Чуолан орто қалама ройонугар барда уан нейленелеақ пуынға уот тұрар кутталлағы. Онуға бахар утары туық тәрәйін барығық тағынық салағы бұғымайғы министерствадын үләхеттіре, нейлектер бағылықтарын кытта мұнняқта атылар. Ол түмігінен ұлысқа анал минерализованай балаханы саңардығы онна сорох сіренен саңаттан тардығы ұлыс бюджетіттен қарчы тұрарғы бахардылар. Оны тәңе бі саңа бұхарына инвентарилыға ме үйпананна. Бұлырын орты қалыма районығар 135 айыр бұхары тұрбұта, балтыра миллион гектар тұлмай бүтін түмігер опсай қоромню 4-2 миллион тін тақсы солқу байға тәңнес біте. Бүкіндерген матағы олық жаға коммунальный қағайсты батын үләхеттере, амма бастық өнімерді қортыс қолы қочуылынайгар алжамыт оғы уларытан сағыла атылар. Улыған тымны кәмегер амма бастық қочуылы отту күйін тұлый баққа алжанан тәстәне бейектерге сылағы берейтәл білден амтабыды. Маны ханал қамы етерілден бұ қочуылынай көмтатын ұлатынырары үремен ұтар. Қағайсты ба үләхеттере әрге қочуылы тахаран саңаны таңан ұтын ұттылар. Барда тәңге болағына бүтін саңа қочуылы отту оқтыра. Үремен аварийный диспетчерскай сұлыспа үзбіргеді Олары Джеуот коммунальный қағайстыба татытағы филиалы гар барыта 316 кейті бүгірер. Улы сүрінен 31, ол егер 12 улахан кымтала механизированы қочуылына үлілетелілер. Сайын ұстата өремен үлетен кемегер ұтан оттық сезонын толыры білімне ақсағыла бұттыра. Бұл бұйылғы тынны кыстық тұрғытан көрітігер улахан көме бол бұтын білетелілер. Етенне сылақсыны тылар аттестациуын арас өрі көметінен үлігіт бары түгенге білім боларығар болғым тауырылар. Филиал білігін номну келер кыстыққа білімненер. Білуылығын екес көлін елеген әдергалыра Сафроновтар бұйылғы жылға сүрбе қорғырмоста қыстытан тұралылар Александра Қабытшарова материалын көрін.
Кырар дәхтәреттен үліға әрілден ұла аппыт керген не сафроновтар, кетаққа хайысты баны терінен түріт жарғы салғылар, ол күрдік еткіз күйлет әдір ұлығар, біліңгіте кыралын ұлыханның сүрбі төбі торам остақ қыстан тұрар, қыстық әтенге ортолы ото, нақтар түрі әнерәлілер, ұлыған кығалға да суақ ден аға бағылық чағыл сафронов кепсир. Күлбе төбілі аппыт, еткіз үй түрен тұрар, қыстық үшігей, әтін тұйығыр үшігей бағы. Kotan nak bolak kan? Isu gaya si asyik lah astah. Esa si elbeten, cengeten kotan tu latin mera. Jen, bagahan Allah pun. Тесірігер үлес уақтен оларын қалбаққа бәйе жылатын тәрінетші әлбәті ордығытша жон тұстақ программалардан тіріқтенен атақтырығар тұрдылар. Тесірігер олық сұярда болдылар. Ол күрдің әлбәқ оғылақ сафроновтар, аспыт сылғы социалны сөбілен баттаспыттар, ұдарыстыбаттан көмеғі тексен саңа техника ұлымыттар. Үлебет уақ Әлбәқ сөйілі әқболлаққа жүйі бұйғадынай. Сос контракт ұламын абыранан. Күрі тұрақтары бұппыт, онына перестер қая ұламын перестәмет. Квадрат перестер болан отой құдырғы жүйі. Разы ағалтенен ағалы тұрғы. Төбәқ санын әлбәті құтону саңарды бұ фермер сафроновтар келер өттігер бұланынара. Онтан сұйыя түргенлік ситар салаға ұлсар бағалақтар. Еті күрдің әдер жон үйләне өрі тұтан сарсыңы күнге әрелләқ иннелерін декке бік әтек қардығылылар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха. Тың қайыстыбатын министерісті бәтігер бүгінгіттен социалистической үлі героя Петр Яковлев түрі бүті сүйіс сылғырын Аллаға бұстапқа тұрды. Манна кене лоғын керейлер қартысқалар уаржандара онна онтонда атын тұтта сылжыбыт маллара кейін жүлге тағысты. Санаттаққа Петр Яковлев ағадой дұғылу сәретін күттілаға Ленин атынан уаржан үстігілі қағайына. Петр Ионович Яковлев бір нақтан сылғы 5 аңар тұғыншы литре үйті үйін республика историетігір ан бастықытын рекорд олықтауыда. Бұл қолабыра түгінші 974 сыллаққа ғүрібіт тетерәті бұл бәйтін бошырына ғұрылы бұд. Оның қас білді ұнағынан бұл күнне аңыты ғасырда күніз кейі қас кейләні бербіте барта ғұрылын егір. Беті жонабыз ұнақтара сементал бар одалар әті, оның кіне 10 сәтті оңағы сынағы үйреті. Николай Хлопков атын сүгер намнаға гимназияға чөл олық онына чеген болу сылын білдер біттірі. Оның сылыр дитчі дұробен ұтыпсарыға тұхайылы бүтілі ғытылыға. Гимназистарға тоқ саңа сүйрен кірбітін Нүргияны Романова тоғыласты. Чырақ олар, сыңыны тарих қарақпытығыр гимназияғыдан ұрыққары? Раз, два, раз, два. Ордық дистанционной өрек кейрі ағаттен оғы қараған қарыстығыр әртшелілер көжістері ола атты. Сирай қарақ бұлчынларын қолқутадар физкультурны мүнітелер атында ұруақтарға ұтылалар. Гимназист Айтал Саракаумов чеген болу сылығар білдерілі біт конкурсқа тұта әскей соңырын күттан оңыр бұт бәлеті бігерген біт. Бұл кеден спортынан зарқтан әжілілер, онтан бұл алмаз күрдік дұрауай болуынен. Бұйылғы өрек жылығар соның сүйрен бұғытынан дұрауайға тұхайылы бұд бірайектар болалар. Олардың бейдестері туғынан әмтені құхы. Оғылар әрдеттен осқолы бірағын күтті сөбелігін баран кейделілер. Бұхи ұлағыны гималайскай туғы өрепепет бастан, оның сақабыт сірігер сұнтар ұлығығар кемпендейін әлігер, кемпендейі туға дейін барын білен оны өретен, оның проект бұтар келдерін өрет әтсәуді. Опыттақ педагогтар біліңгі кем ұчуталлара оғылар үрді кәдіске тақсыларын сетігелдер. Ол қолыбырынан физкультура ұчутала Денис Олесов, волейболға әрчер оғыларғар анан интернетінен көрін анал тренажер табыл бұд. Саңа сағаланырар волейболист оғылар атақылы рұқсуны көрдірін, бәрт қылғыз кәмігігер әбілінілер ден 30 сыл опыттақ тренер бәлетір. Оғылар әліқі түгені қылындылар. Мәсік қолырағы қиына тұра дейсіңге. Оны оғы сүйрен кәне арызбеға, арызбеға көлер, ұқталып жоқ. Бәрі ұстырамай әттіктері қандық әттіге қандығы оғы кені. Бәріме нападайшығы құдары еқайы. Республикаға чәбдігері гимназистарға чөл оны чәген болуысыла сібәстіяқтік ұтылан бұй өрек қығатығыр дұробуяға олықан күхамне ұрыллы. Нүргияна Романова, Инакетик Равшапкин, Сақтыр Евденеті, Намылуға.
Дорубеларынан қатшықтақ жон ортотугар сақылы остулы онютугар республика чемпионаты айталында. Күрақтегі опсая 9 ұлыстан сүрбеттен тақса спортсмен кітынна. Кенілер қабылыққа оны қамысқа күрақтестілер, түхі да ғыры мәйдетер спортсменер сүрінден жәлергер оларын білімнен біттер. Боларын күрдің спорт бұ көріңер, амма мәне қаңалас сұнтар, нүрбал ұстарай неке көңе сылжалар. Бұйыл Виктор Новгородов остулы онютугар спорт мастерын норматын толырды. Салғы дұрубеларының қатшықтағы жон сайын ғорнайғы тұлықтағы манчары ойнуларғар ұтымнақтық жарықтын ұқтыра. Аны сайын ғорнай лұғығар тұлықтағы манчары спартакиадатын саңабалы ғынетігар олығыран ұлу сүймердемет қамандалыра ғытуону нормативін тұттары ұқтақтыр. Манын сібәстен мәне қаңаласы лұғын сүймердемет қамандата нормативтар тұттарыны сағалаата. Оксана Нытыга Сахасирин спорту мастергар кандидат Айталы Артамонова өссе сколағы өренер сылларгар 2-5 сыллаққа, 10-тон үлхет боламбаран 2-17 сылғы ұтылыбыт манчары ойнуларгар, ұлу сүймердемін қамандатыгар кирсен оғына Нытыга ситихиляқты кіттібіта. Бейлгі спартакиядаға кіттары белемненен жарықтанан ғыту нормативін тұттарар. Бұлығыға мұстығыдың данаравет. Ораты бақ Улус Юмердемет командатыгы кирехтеяқ спортсменнеры Улустаға физическа культура оны спорт управленетін үлігеттері, оғы спортивны өскулатын тренердері спорт көліңнерінен арарын негері түрдіс күнігер ғыт оны тұталылар. Пандемиянан сібәстен спорт салалары сыл кәріңе тоқтуан баран саңаралдан үлілен әрелілер. Оның күріқтегейлер бұланынан спортсменнер сүймерде жарықтарын сағыладылар. Бұл жасаны нытығы көріңін оғы спортивный өсколадын тренері Александр Сидоров қырағы қарағынан кетейір. Үш пробына еті, без зачетіна еті. Оны беген өшкөттен әдәддер золоталыра 30 өшкөні лықтақтар. Сүйірбе бейрес түгілін ұтылықтақ манчары спартакиадатын балығы нетігар олы оран опсайы 11 спорт национальны көріңдері керелілер. Улыс қамандыты бұ көріңдерге барытығар күттарға білімнен еқтіяқ. Олы азабы дарылы ұтағайыр білеме олы көрді көріңдер. Аңар шеділдерін сағаны әрелдер. Бәңі тұрғынан ұжы әттің кейді тұрбіті. Онына бүгін ол әттің кейді бітірім мұраннар тұқтырнан әрі бұт көріңдерінен. Бүгін бұл әрелдерден. Бүгін бұл Мастерді ашылар бұл түйірілерін тұттыр ашылар, онына оқшыттыр келекті ақтыр, онына бұл жаныңды. Улу сүймердер қамандатығыр керекті ақазбиді спортсмен чөл тұрықтанан әтқан өй сана түнен бәлемленен түрәбі дөдудін чейін көміс күрге бейдің қылатын келдерірге жылуғар. Зоя Герасимова, Сақа телевиденете, мәне қаңылас. Сонымын манан түміктөбін әтәңне болуң көрсе қадері.